So we are coming here with a force, yeah. Blessings we are reap and we coursing on. Oh, in a rise and boast. Yeah, we give thanks that we need it the most. We have to give thanks that we really supposed to. Thankful. Blessings are all for my life and my thank God for the journey, the earnings, I just for the plus. Yeah, gratitude is a must. Yeah, blessings fall by my right hand. Kami dari Kelompok 3, dan nama saya Muhammad Dimas Kurniawan. Nama saya Muhammad Fakihal Amin. Nama saya Muhammad Ardiansa. Nama saya Muhammad Irsad Ansari. Nama saya Maulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita mulai briefing dan pekerjaan kita hari ini. Mari kita memulai doanya berdoa. Terus agama dan juga kita masing-masing berdoa dimulai. Sebelum kita memulai pekerjaan kita hari ini, alangkah baiknya kita mengikuti SOP pekerjaan kita. Contohnya seperti helm. Helm ini digunakan untuk melindungi daerah kepala kita dari terjatuhnya material yang akan melukai kepala kita. Kacamata berfungsi sebagai alat pelindung mata dari partikel-partikel kecil, dan masker berfungsi sebagai untuk melindungi kita dari udara-udara yang kotor atau yang berzat kimia. Safety vest ditujukan untuk mengurangi dampak dari terjadinya kecelakaan akibat kontak dengan benda lain yang berbahaya. Safety shoe. Safety shoe berfungsi untuk melindungi kaki dari benda tajam dan berbahaya. Pendulation lengkap, tentang helm, kakamata, masker, safety vest dan sepatu safety. Helm safety, fungsinya helm pengaman helm safety, untuk melindungi kepala dari benturan ataupun pukulan benda-benda keras. Kakamata dan masker. Kakamata pelindung atau disebut juga kakamata. Safety adalah kakamata yang berfungsi melindungi area mata dari pengaruh yang berbahaya bagi kesehatan. Indera penglihatan kita saat berada atau bekerja di dalam area tertentu. Safety vest. Safety vest ditujukan untuk mengurangi dampak dari terjadinya kecelakaan akibat kontak dengan benda lain yang berbahaya. Maka seorang pekerja di lapangan yang memakai safety vest dengan benar akan dengan mudah terlihat oleh pengemudi kendaraan atau operator yang berada di sekitarnya. Sepatu safety melindungi dari benda tajam dan berbahaya untuk seorang yang bekerja di ruang berbahaya. Sepatu safety harus dipakai untuk menghindari kemungkinan terkena patahan kaki, besi atau serpihan lain yang dapat membahayakan telapak kaki, mencegah kecelakaan kerja yang fatal. Sekian terima kasih dari kami. Kelompok 3, tugas menjelaskan tentang keselamatan kerja K3 dari Bapak Iraya B. Nur S. Tinggi M. Tinggi